Sebelum itu mari kita semua berdoa, saya pimpin dalam doa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta di atas kerajaan syurga, saat ini Bapa kami sudah bersedia untuk mempelajari, mendengar firman-Mu. Kiranya Engkau rendahkan hati kami, supaya apa yang kami dapat kami pelajari nanti dapat membaiki kesilapan kami dan seterusnya menambah pengetahuan kami. Dalam nama Yesus kami berdoa, amin. Oke, ada satu cerita ataupun renungan mengenai seorang gadis yang bernama Lilian Elling. Kalau lah begitu dia cara sebutan nama dia kan. Oke, jadi cerita dia pada musim, sudah berlaku lama lah. Pada musim bunga tahun 1927, 100 lebih kurang 100 tahun yang lalu. Seorang wanita yang kita nampak di depan bernama Lilian Elling, dia cerita benarlah. Dia tinggal di New York City, Amerika Syarikat. Dia sangat berasa rindu dengan kampung halaman dia. Dan dia pun buat keputusan untuk kembali dengan keluarga dia di Russia. Jadi selepas 2 tahun, saya rasa baru 2 tahun dia di Amerika Syarikat, dia sudah berasa tidak selesa, dia bilang. Dia tidak selesa di kalangan ramai orang. Lalu gadis petani ini pun dia tahu selama 2 tahun itu dia tidak selesa. Mungkin kehidupan di bandar bukanlah untuk dia. Sama juga dengan kita. Macam saya pun saya rasa boleh dikatakan tidak juga berapa suka dengan persekitaran bandar sebab dia bising satu. Jam, banyaklah lagi kan. Banyak lagi kos-kos yang kita perlu keluar. Jadi si Lilian pun dia tidak dapat menyimpan duit yang cukup untuk membayar tambang merentas lautan waktu itu. Sebab 1927 dengan bot pergi Russia dari Amerika Syarikat. Tapi dia berkeras hati, dia mau pulang. Lalu apa yang dia buat? Waktu itu dia baru berusia 25 tahun. Apa yang saya buat masa saya umur 25 tahun, saya masih di sini kampung. Ataupun tidak pun sehebat dia lah, pergi berada di kota yang besar. Jadi dia pilih untuk balik ke kampung dia yang berjalan. Dia mau berjalan pada mulanya sejauh 12.000 batu. Kalau kita tukar batu kepada kilometer dalam sekitar 19 kilometer, 19.000 kilometer. Dari sini pergi KL pun baru 1.000 lebih. Jadi sangat jauh. Oleh kerana dia sangat pemalu, dia bilang di sini, si Lilian ni masa dia memulahkan perjalanan dia tolak setiap pertolongan ataupun tumpangan daripada orang yang tidak dikenali, yang mungkin mau bantu dia ketika itu. Jadi dia cuma berbekalkan peta yang dia lukis sendiri. Bayangkan, dia lukis sendiri. Dan juga dia ada bawa batang besi untuk pelindungan. Dan beberapa dolar duit lah untuk makan. Lalu dia memulahkan perjalanan epiknya, dia bilang. Tapi biasanya kalau epik nih disebut-sebut bila seseorang itu sudah selesai. Baru kita, ya epik lah kalau dia sudah menamatkan dia punya perjalanan. Tapi bila kita tahu begini pun sebenarnya sesuatu benda yang sangat epik, sangat luar biasa. Dengan purata 30 hingga 40 batu sehari. Bayangkan, satu hari 40 batu sahaja. Dia perlu habiskan 12.000 batu. Lalu gadis lemah itu dia melalui Chicago, ini di
negara lain lah, seterusnya di negara lain. Dan perlu diingat di sini bahwa pada tahun 1927 tidak ada lagi jalan di barat laut, dan kecuali untuk beberapa perdagangan lah yang tujuan untuk pos perdagangan atau stasiun telegraf. Kemudian tidak ada apa-apa kecuali hamparan yang tidak terputus, dia bilang, dari kawasan paling sukar dan hutan di sepanjang jalan dunia. Jadi apabila orang tanya di mana dia mau pergi, si Lilian bercakap dengan tegas, saya mau pergi Russia, dia bilang. Tolong jangan kasih berhenti saya, dia bilang. Jadi apabila dia tiba di satu tempat, Vancouver, dia bilang, dalam keadaan yang compang-camping sudah ketika itu dan kekurangan bekalan, menyebabkan orang-orang di sekeliling yang nampak dia punya cita-cita nih risau. Dia risau, dan untuk menghalangnya daripada meneruskan perjalanan, orang-orang yang nampak dia tuh yang lemah, dalam keadaan lemah sudah, dia ditangkap atas tuduhan sebagai gelandangan. Jadi dia ditangkap oleh karena itu, sebab orang yang lain tuh saya rasa diorang kesian juga. Jadi lebih baik dia jangan teruskan, diorang kasih bagi alasan itu kepada pihak polis, dan dia dimasukkan dalam penjara, dia bilang. Lalu apabila tiba musim bunga, si Lilian nih dia menyambung semula usaha dia yang sukar itu. Dia merentasi lagi beberapa daerah Yukon dan Alaska. Dia pengendali stasiun telegraf, seterusnya memantau dia punya kemajuan. Tiba-tiba si Lilian ini dia tiba di Nome pada bulan Julai 1929. Belum lagi sampai Russia, lebih kurang 2 tahun sudah dia berjalan. Dengan memakai kasut lelaki yang berlainan jenis di setiap kaki. Gampa pinggan sudah dia. Lepas itu Lilian tidak lama selepas meninggalkan itu tempat Nome, si Lilian kali terakhir dilihat mendayung bot dari Cape Prince of Wales, Cape Ka, merentasi 36 batu selat Bering ke Siberia. Jadi terdapat satu laporan mengenai seorang lelaki bahwa dia nampak seorang wanita di pantai Siberia pada musim sejuk sudah pada ketika itu 1930, dan situlah kali terakhir orang nampak dia. Kita tidak tahu apa sudah cerita yang seterusnya yang dihadapi oleh Lilian. Tapi apa yang kita boleh pelajari dalam cerita dia ini, kita kagum dengan tekad luar biasa si Lilian Elling untuk pulang ke rumahnya di Rusia. Namun, ramai yang tidak peduli tentang mencapai rumah yang Yesus sediakan untuk mereka di surga. Jadi, kepada wira-wira iman, heroes of faith, tahu tentang negara yang lebih baik, kita semualah orang yang percaya dan menjalankan iman dalam membuat perjalanan ke tempat yang disediakan oleh Tuhan. Jadi persoalan untuk kita pada pagi ini, adakah kita bersedia untuk melakukan perjalanan itu? Perjalanan yang kita tidak tahu sampai mana penghujung dia. Dan ayat yang ditekankan di sini dalam Ibrani 11 ayat 15, mereka tidak selalu memikirkan negeri yang sudah ditinggalkan. Jika mereka selalu memikirkannya, mereka berpeluang kembali ke negeri itu. Ayat itu untuk kita lah, untuk kita renungkan, sebab kita semua di sini ada tujuan. Kita mau balik ke negeri yang dijanjikan Tuhan. Amin. Oke, seterusnya yang terakhir, renungan yang kedua, kita akan mengetahui tentang seorang
lelaki yang bernama Fabian von Sklebendorf yang dilahirkan di Jerman pada 1907. Dan walaupun Fabian nih dia dilatih sebagai peguam, dia akhirnya menyertai tentara Jerman sebelum Perang Dunia Kedua. Dan waktu itu dia menyadari pemimpin diorang, ada satu pemimpin diorang ketika itu bernama Adolf Hitler, tidak waras, dan dia coba untuk memusnahkan negara Eropa pada ketika itu. Lalu si Fabian ini dia ambil keputusan untuk menyertai kumpulan penentang. Dan pada 13 Mac 1943, inilah tahun-tahun getir dalam sejarah kita, Perang Dunia Kedua. Semasa lawatan Hitler ke ibu pejabat pusat tentara Rusia, dia bilang Fabian ini dia menyeludup bom massa ke dalam sebuah pesawat yang sepatutnya yang membawa si Hitler itu pulang ke Jerman. Dia bilang bom massa, dia mau bom tuh ketua diorang. Tapi bom itu tidak meletup. Dan walaupun si Fabian berjaya mengambil semula bom itu tanpa dikesan, dia bilang akhirnya dia ditangkap juga selepas percobaan pembunuhan kedua, dia bilang. Dan lalu si Fabian pun dihantar ke penjara Gestapo di mana dia disiksa, tetapi dia enggan memberi sebarang maklumat tentang penglibatannya sendiri ataupun orang lain dalam kumpulan penentang. Dan pada tahun 1945 si Fabian tuh dia dibawa ke hadapan mahkamah Nazi untuk perbicaraan. Dan bukti kesalahan dia pada waktu itu adalah lemah, tetapi hakim yang mengendalikan kes dia pada waktu itu, Roland Freisler, dia terkenal, hakim itu terkenal menjatuhkan hukuman mati hampir setiap kes. Jadi maksudnya kalau kes si Fabian ini ditangani oleh hakim ini, confirm dia kena hukum mati. Jadi malah dalam 3 tahun di mahkamah pun si Freisler ini itu hakim, dia bertanggung jawab untuk menjatuhkan hukuman mati sebanyak semua hakim yang lain juga, termasuk hakim juga. Selama 11 tahun semenjak mahkamah itu ditubuhkan, dia bilang. Tapi walau bagaimanapun si Fabian ini semasa menunggu perbicaraannya bermula, tiba-tiba satu serangan udara Amerika Syarikat menyebabkan bom kena dengan mahkamah itu. Dan miracle-nya bukanlah miracle, tapi hakim itu terbunuh juga oleh sebab bom itu. Jadi dalam keadaan masih memegang file si Fabian itu hakim. Jadi kesian juga kan. Tapi kalau memang sudah begitu terjadilah tuh kan. Jadi sebulan kemudian apabila perbicaraan si Fabian ini dijadwalkan semula, dia bilang, tapi kali ini seorang hakim yang berbeza, dia dibebaskan. Tetapi dia masih dipindahkan dari satu camp tahanan ke camp yang lain, dia bilang, sehingga tentara Amerika Syarikat membebaskan dia punya camp pada Mei 1945. Jadi satu lagi mukjizat yang terjadi, dia menjadi pada tahun yang berikutnya dia menjadi seorang hakim di negara yang sama yang dia diadili atas tuduhan khianat. Jadi sangat luar biasa Tuhan punya perencanaan. Jadi apa yang kita dapat belajar daripada cerita ini adalah Alkitab mengajar kita bahwa situasi yang serupa akan berlaku lagi. Bagaimana? Sebab Yesus pernah dihukum mati dalam perbicaraan yang tidak adil. Tetapi kita tahu bahwa apabila Yesus datang lagi nanti, dia akan menjadi
hakim yang adil. Seperti yang Yesus katakan kepada Cornelius, Dia menyuruh kami mengabarkan berita baik itu kepada semua orang dan memberikan kesaksian bahwa Dialah, Yesuslah yang diutus oleh Allah untuk menjadi hakim orang yang masih hidup dan yang sudah mati. Tetapi Petrus tidak berhenti di situ, karena berita terbaik adalah hakim kita juga adalah juru selamat kita, penebus kita. Jadi dalam Kisah Para Rasul 10 ayat 42 ada mengatakan semua nabi berkata-kata tentang Dia. Mereka berkata bahwa setiap orang yang percaya kepada Yesus, dosanya akan diampunkan dengan kekuasaan Yesus. Jadi persoalan bagi kita pada hari ini, apapun hal macam yang dalam pelajaran sekolah sahabat tadi, apapun yang kita lalui, apapun jawaban yang kita dapat daripada Tuhan, mari kita letakkan kepercayaan kita kepada Tuhan karena Dia yang mengetahui apa yang lebih baik untuk kita. Jadi sampai di sana sejak 2 renungan ini, semoga kita dapat belajar daripada renungan ini. Amin. Terima kasih Cikgu di atas pelajaran yang dia sampaikan kepada kita, 2 renungan yang kita sudah pelajari daripada apa yang kita dengar sebentar tadi. Dan untuk menutup kita punya ataupun sambutan pelajaran kita ini, kita semua berdiri dan kita akan nyanyi lagu Kuserahkan Hidupku dalam LP Mai 128 dan seterusnya akan dipimpin doa oleh Cikgu Godi. Berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta di atas kerajaan syurga, saat ini Bapa kami sangat berterima kasih dan bersyukur atas pelajaran yang Engkau sudah berikan kepada kami tadi. Kiranya Engkau membantu kami supaya kami dapat menggunakan, mengaplikasikan pelajaran tadi dalam kehidupan kami masing-masing.
Begitu banyak tujuan kami di dunia ini ya Bapa, perancangan dan sebagainya, tapi Engkaulah yang menentukan jalan mana yang terbaik untuk setiap satu kami di sini. Kiranya Engkau terus setia memimpin setiap satu kami di sini, sementara kami akan melangkah ke minggu yang baru. Kiranya Roh Suci-Mu sentiasa bekerja dalam hati kami, dimanapun kami berada dan apapun yang kami lakukan. Dan bantu kami supaya kami sentiasa menjaga hati kami. Biarlah hati kami sentiasa disucikan, dibersihkan oleh kasih-Mu ya Bapa, sehingga apapun yang keluar daripada perkataan kami selalu memuliakan, memuji nama-Mu ya Bapa. Terima kasih, semua ini kami minta hanya dalam nama Yesus yang sudah menjadi juru selamat dan penebus kami. Amin.